Nekoć, davno, postojala je šumica u kojoj su u svom tajnom naselju živjela malena stvorenja, a zvali su se Štrumfovi i bili su dobri. A bio je tu i Gargamel, zli čarobnjak. On je bio zao. Kako mrzim Štrumfove! Pohvatat ću ja vas, pohvatat ću vas, pa bilo mi to zadnje što ću učiniti u životu. Koliko si ga vama! Dakle, šuma je još uvijek tamo i ako oslušnete, čućete bijesan Gargamelov glas. A ako ste dobri, možda načas ugledate i Štrumfove. Tiho, maleni moj, uskoro stižemo. Zločeste vile su u blizini. O, pogledaj, maleni, stigli smo. Tu je ulaz u djedovu pećinu. Djede, Flora je! Vidi, kakvo iznenađenje. Uđi, djete. Tvoj glas, djede, nekako je drugačiji. Zbog lošeg vremena, draga moja, daj mi da pridržim princa. Mislim da se boji tvoje kapuljače, djede. Daj mi tu svečku, mali. Djede, nisi baš pri sebi. Zato što ja nisam tvoj djed. Flavijan! Da, taj sam, tvoj omiljeni zli vilenjak. O, ne! Daj mi tu čarobnu svečku i poštedit ću vam života. Nikada! Evo, ovo je Štrumf torta. Daj mi tu svečku. Za svečku? Oprostite, sličite na nekoga. Jeste li kojim slučajem vidjeli Vilinsku kraljicu i njezino dijete u blizini? Vilinsku kraljicu? Očito niste. To je bilo za Štrumf. Na tren sam pomislio kako će nam štrumfnuti svu hranu. Gladna sam kao vuk. Eto, to je slasni Štrumf za Logajčić. Izgleda ukusno. Ej, vi tamo gore! Što ću sad? Ukrala si našu klopu. Strašno mi je žao, gospodine. Spuštaj se, da ti štrumfnem što te ide. Licem u lice. A mi se ne smijemo baš puno pokazivati. Taj zločesti vilenjak je možda još u blizini. Onda ovako, vratite mi moju štrumf kolačić i ja ću... Čekaj, maleni, odmah ću sići. Misliš? Stvarno? Ma kakvi, nije moguće. Da? Azriel! I ako se taj zli vilenjak dočepa njegove čarobne svečke, moći će kontrolirati sve dobre vile i sijati zlo cijelom šumom. Pa to je strašno! Ove štrumfo poslastice jednostavno su božanstvene. Sad, gospodin Štrumf, ja moram natrag u Vilinsku zemlju. Moji će se podanici ozbiljno brinuti za mene. Svakako! Dalji bebač, moramo i mi kući! No, vidjet ćete se opet, kad tad? Spavaj ti, milo djetešce moje, kada vije... Ej, Klop, već smo se zabrinuli za vas dvoje. Vidi, to si roto dijete, skroz je izštrumpano. Pa ja sam... Ne, bebač je skroz mokar, sad ćemo sad lumen. Klop, zar ti ne znaš ništa o djeci? Zadnji je čas da te naučim kako ćete rumfnuti pelenu.
Strufa mi, strufnut ću sve drugo, samo ne pelenu. Baš sve? Dobro, ja ću promijeniti pelenicu. U strufomu izgleda kao da ti je bomba pala u sobu. Požuri i saredi prvo stol da mogu presvući bebača. Oprosti. Nema frke, maleni, sad će tebe lumen sarediti za tili čas. Trapavi, dodaj mi onu karemicu iz ormara. Već stiže, lumene. Trapavi. Ovaj nered se mora s mjesta očistiti. Što? Kako? Lumene, kako ti je to uspjelo? Nisam ja. Mislim da je to bio bebač. Bebač, s mjesta da si se vratio! Oj, taj bebac vas juri! Prestani, isti čas, bebač! Ojoj! Hvatate tog bebača! Sad ste mi uništili cijeli vrt! Oh, mon chouchou, ovo je pravo remekielo, magnifique! Oh, mon dieu, le catastrophe! Pomoće, bebač je zašetarumpan! Flavijan! A sada, draga Flora, tvoje posljednje zbogom. Sad kad imaš čarobnu zvečku, poštedi princa, molim te! I da ostane siroče. Ne, to bi bilo jako okrutno. Zašto to ne radi, ženo? U čemu je stvar? Bojim se da ti ne mogu reći. Ja imam način da te natjeram. A sada, bebač šetarump, silazi prije nego padneš i ozlijediš se. Ajde, bebac, opasno je u sumi. Mita mata, koji je to šetarump? Ti si me prevarila, ženo. Ova zvečka očito nije čarobna zvečka. Što ti misliš da sam ja budaletina? Više si od budaletine, zločo. Ti si čudovište. Jeli, pustinjak ima i jezik. Sada te samo istina može spasiti. Ne govori ništa, dijete moje. Sudbina svih vila sad je u tvojim rukama. Učini što god želiš, zlikovče jedan. Ja ne mogu izdati svoj narod. Govoriš kao dobra kraljica, draga moja. A sada želim još čuti riječi i dobre mamice. Da se nisi usudio! Onda, mamice, imaš još jednu šansu. Dobro, zli vilenjače, pobjedio si! Ova zvečka pripada Štrumfu Bebaču! A, da, oni mali plavi. Mora da su djeca zamijenila zvečke. Bebac, da si odmah sisao kad ti ja kažem. Ništa ne pali, trapavi, ne sluša nas. Dobar vam dan, Štrumfovi dragi. Pitam, možeš li nam učiniti malu uslugu? Naravno. Vidiš li onog bebača gore na drvetu? Zvečke mi dijete na drvetu. Dobri vilenjače, možeš li nam skinuti nazig bebača? Sa zadovoljstvom. Lijepa beba, dođi stričeku, idemo papa. Ti čudovište malo, platit ćeš mi ovo. Vidiš, papa šetarumfe, bebač je zašetarumpan. Bebaču, dođi svom djedici. A stiga Štrumfa. Ovo nije bebačeva zvečka. Srebro, ručni rad i k tome još čaroban. Zvao si me, papa Štrumf. Klope, kad si poveo bebača na izlet, jesi li slučajno sreo nekog čarobnjaka ili vilenjaka? Jesam, papa Štrumf. Vilinsku kraljicu s malenim princom Francekom. Bebač i mali princ su vjerojatno zamijenili zvečke. Da, a ja sam tu da ih opet zamijenim. Zli vilenjak, posrnuli čarobnjak. Stiga Štrumfa, tako je. Daj mi tu čarobnu zvečku.
To je zvečka princeze Flore i princa Franceka! Ako mi je ne predate Flora, Francek i njihov djedica će ispariti! Klope, u gadnom smo štrumfu. Ne smijemo riskirati. Brzo, Klope! Pero, Lumene, trapavi, brzo! Slijedimo vilenjaka u njegov dvorac. Papa Štrumf, a što ako vilenjak upotrebi čarobnu zvečku protiv nas? Prekrio sam zvečku čarobnim štrumf prahom, od kojeg je izgubila moći na 1 sat. A što ako naš put od oca traje duže? Onda će zli čarobnjak kontrolirati cijelu zemlju vilenjaka, ispuniti zemlju nesrećom. Brže, Pero, brže! O ovome sanjam cijeli život. Čarobna zvečka napokon je moja. Polako, Sabiljice, uskoro ćeš dobiti kraljevski ručak. 3 člana kraljevske obitelji. Čudovište zločesto, imaš zvečku, zašto nas sad uništavaš? Kakav sam, takav sam. Flora, gle! Štrumfovi! Štrumfovi? Ja znam kako ih srediti. Što? Zvečka je izgubila moć! Predaj se, zlikoće! Prokleta zvečke ti načarobiraj! Naređujem ti! Dobro, Papa Štrumfe, čarobna zvečka je u tvojim rukama, ali i tebi je ona beskorisna, kao i meni! Nema načina da ih spasiš, Papa Štrumfe! Pobjeda je moja, da! Čarobna prašina samo što nije izgubila moć. Hajde, čarobna zvečko, hajde! A čuj, Papa Štrumf, nemamo valjda krivu zvečku. Opet, ha? Nikako, trapavi, ovo je ona prava! Učini nešto, Papa Štrumf, molim te! Hajde, zvečkice, hajde! Možeš ti to! Čiribu, čiriba, to ti naređujem ja! Moje prijestolje! Uništili ste moje prijestolje! Nisam još završio s tobom, mali prinče, a ni s tobom, Papa Štrumfe! Sagradit ću novo prijestolje, a jednog ću dana imati čarobnu zvečku! Daj zaveži! Hej, Eko Štrumf, ti nećeš zaplivati! Evo me, samo da završim krila, gospodine skakavca. Eko Štrumfe, požuri. Znaš kako je klopljut kada netko kasni na ručak ili... Ma, Lumene, pa dobro znaš, Ekića. Bog me, imaš pravo. Eko će biti tu cijelu noć ako treba. Samo da sredi ta krila. Evo, možete ići, gospod skakavac, sad je sve okej. Ekiću, idemo, kasno je. Tvoje ptiče ispao iz gnjezda? O ne, evo ga opet. Sa velikog oraha kod Gargamela? Gargamela! Moram se pobrinuti za malenog ptića. Recite Papa Štrumfu da ću zakasniti na ručak. Kad se sazna da si u novoj misiji spašavanja, on... Od Štrumfa i Lumene, znaš dobro kako si Eko ne bi nikada mogao oprostiti da ne pomogne toj slatkoj ptičici. Oj, je to šeta, rumpov... Bokić, gospođice Šojkice. Ma nemojte mi reći. Mačke ko mačke. A sada vidimo što je s tobom. Ništa ti ne brini, sve će biti dobro. Drži se, mali, kod kuće si za čas. Joj, hvala. Bilo bi mi drago, ali kod kuće me čeka ručak. Azriele, gdje si? Dolazi ovamo, glupa mačketino. Doveo sam ti novog prijatelja. Samo polako, još malo i gotovo. Tako. Ova te riblja kost dobro namučila.
Moram te pohvaliti, bio si jako hrabar. Ma daj, vrećo buha, koja si ti kukavica. Da nemaš tako malen mozak, znao bi da nam ovaj fini primjerak srebrno zube psine želi biti samo prijatelj. Bolje ti je da odmah siđeš, Mačketino, jer ćete vas dvoje raditi zajedno. Hvala na štrumfastičnoj piti, Klope. To je jedna od najboljih koju si ikad ispekao. Nadam se da si ostavio komadići za Eko Štrumfa. Pa baš i A nema veze, Klope. Oprosti što kasnim, Papa Štrumfe, ali uz kakavca, pticu, medvjeda i zeca bio je ovo izuzetno naporan dan. Oj, jadni Eko. Preskočio si i ručak i večeru. Ali vrijedilo je, Papa Štrumfe. Čak je i mali Zeko naučio svoju lekciju. Prva lekcija, ovo je štrumf. Druga lekcija, ovo je grm štrumfgodica. Treća lekcija, sjedi. Rekao sam, sjedi. Dobro, idemo na četvrtu lekciju. Lekcija broj 5. Uvijek izbjegavajte ljudske zamke. Pogotovo one od željeza. One najviše bole. Tema 6. lekcije, Azriel, bilo je oduševljenje kojeg ti nemaš, nikoliko je crno ispod pađe, pa i manje. Doviđenja, prijatelji moji. Vidimo se sutra i ne zaboravite, čuvajte se željeznih zamki. Dakle, ovo je grm štrumfgodica, a gdje su štrumfgodice, tu su i štrumfovi. Vidi, Pero, tamo dolje, još jedna željezna zamka. I neko jadno stvorenje treba našu pomoć. Zvuči kao ranjena mačka. Ne misliš ti da ne bi li bilo pametnije ako, a da možda malo usporimo, što ti bi... Jadni Azriel. Ne boj se, mačkice, vratit ću se. Mislim da ga trebamo ostaviti da pati. Tako mu i treba. On je zao. Zašto bismo mu pomogli? Zato što će inače uginuti. Ako mu pomognemo, možda i nas to čeka. Da je bar Papa Štrumf tu. Ne znam što nam je činiti. Ja predlažem da zbrišemo odavde. Uistinu mi nitko od vas neće pomoći osloboditi patnje ovu životinju. Zar nitko od vas neće imati grižnju štrumfo savjesti ako ostavimo ovu jadnu, ranjenu životinju koja tako bolno plače? Meni jadni Azriel. Ne plaći, mačkice, samo ti pokušavamo pomoći. Ovo je stvarno čvrsta zamka. Trebamo samo veliki štap. Kao polugu. Evo, ovo će dobro poslužiti. Sve u redu, mačkice. Smiri se, dobro je. Što samo buljiš, Lumen? Daj pomozi! Ovo se nikako neće svidjeti Papa Štrumfu, ni u ludilu. Ne i ne. Eko Štrumfe, ponovit ću ono što sam već rekao 100 puta. Papa Štrumfu se ovo nikako neće svidjeti. Znamo, pametnjakoviću, ponovio si to 100 puta. Žao mi je, Azriele, ali povez na očima ostaje. No. Štrumfove budalo, a ne zmajeve. Daću ti ja njam glumpane jedan. Žene su i paljako. Dobro, Štrumfnite se. Pa nije tako strašno kao što izgleda. Ti si le lud kompletament. Dovesi ovu zvijer u naše selo. Pa da, stvarno nije u redu. Au revoir, Eko Štrumf, mi ćemo srediti tu le zvijer. Ne dolazi u obzir, nema šanse. Pa dobro, dajte smirite strasti. Evo stiže Papa Štrumf, pa ćemo lijepo vidjeti. Eko, tvoja te ljubav za životinje ovaj put odvela predaleko. Tako je! Ali, Papa Štrumfe, samo ga pogledaj, molim te. Stiga Štrumfa, Azriel uhvaćen u jednu od Gargamelovih stupica. Nevjerojatno.
Samo te pitam, Papa Štrumfe, izgleda li tebi ova slatka maca kao opasna životinja? Papa Štrumf, on je samo jedno glumnatalo. Da. Ne, čekajte. Znam da ste svi imali pokoje loše iskustvo s Azrielom. Ja mrzim Azriela. Mi svi mrzimo Azriela! Nisam li ja vas uvijek učio da volite sva stvorenja? Qu'est-ce que c'est, tebi, Papa Štrumf? Ova terrible zvijer uvijek je naganjala Štrumfove. Dajte kako ne mene isto! Da, i što sad s tim? Sprašimo ga odavde. Ovaj siromašak je živo biće. Jesmo li mi Štrumfovi ili nismo? I onda? Oh, mon dieu. Ne možemo ostaviti Azriela da ugine! Oprezno, Štrumfovi! A sada štrumfnimo svi zajedno. O čemu razmišljaš, papa? Vuk dlaku mijenja, ali čude nikada. To sam si baš i ja mislio. Gledaj, sino moja, vidiš trumfotragove? Ajoj, to je tijarca, trnje vode. Dobra ga, sjedi stani. Ne puši mi u lice, smrditi iz gubice. Foj. Onda, Azriele, jutro si mi jako štrumfan. Čuj, Micek, hoćeš malo mlijeka? Možda koji Štrumf kolačić? Azriel, mrzi štrumfo kolačiće. Papa Štrumfe, ta velika košara koju si ištrumfao je odlična. A si ga štrumfao? Pa da, znam. Prema svemu sudeći, ova mačkica će ubrzo biti ona stara. Da, toga se i bojim. Pogledaj, sasvim svježi tragovi njušu štrumgodice. Mora da smo blizu Štrumfo sela. Jesi li čuo? Siguran sam da je to ona moja vreća buha. Hej, Azriel! Azriel, dođi tatici! Azriele, ti zločesta maco. Papa Štrumf! Jaj ne, Papa Štrumfe, bio je to samo još jedan prljavi Gargamelov tarik. Ne, Papa Štrumfe, ne mogu vjerovati. Gdje si, maco moja mala? Je li sad vjeruješ? Eko, miči se od njega! Hajde, Azriele, smiri se. Taj Gargamel loše utječe na tebe. Majstore, Krlja, spremite se za opremu! Spašavaj se! Zar tako postupaš sa štrumfovima koji su ti spasili život? Nanjušio si ih, a sad u napad! Ne tako brzo! Stani! Ti glupa životinja! Stani, sjedi! Stani, sjedi! Stiga Štrumfa, Ekiću, jesi li dobro? Valjda jesam, Papa Štrumfe. Azriel te mogao ubiti? Pa da, mogao je, Papa Štrumfe. Ali nije. Bravo, čudo! Sigurno ti se svidi, Papa Štrumf, pa to je ultima moda! Stiga Štrumfa, nije to loše znati, Brico. Mamma mia, ti izgleda ko Štrumfo nuovo! Hvala, Brico. Štrumfetina, cara! Bog, Brico. Pozdravi tebi, Papa Štrumf. Bokić, Štrumfeta, nešto te muči. Danas si mi baš ne tako čudna. Pun mi je Štrumf uvijek biti ista. Hoću novu frizuru. Una ideja bonissima, Štrumfetina. A stiga Štrumfa, ali ti si prava ljepotica. Mamma mia, Papa Štrumf kaže točno, ali biti obećani nije baš nešto. Nekad trebaš nešto extraordine. Cika caka, na svom mjestu svaka dlaka. Cika caka, ti je luci kakva zraka.
Ajme, ljubav je sreća. Na kraj konca čvenk sa tim čarobnjakom. Vrijedan moje ljubavi. Čarobnjak na čarobnjacima. Ne voli me zbog mojih čarobnjačkih moći, već zbog mene same. I moje prirodne ljepote. Dosta bradavičasti. Preslatki moj guštica, samo što nije stigao. O, ja nemam što obući. Ali nema problema, pa ipak sam ja vještica. Ovo je već bolje, mnogo bolje. Ne, nije dobro. Papa Štrumf kaže točno. Čak ni ja, barbijere estraordine, ne mogu da masiti savršenstvo. Hvala ti, dragi Brico. Barem si pokušao. Mislim da ću staviti svoju šik periku, jer mi bolje stoji. O, nevjerojatno, kakva sam ja ljepotica. Guštica. Ti ne znaš kucati. Oprosti, ljubavi moja, toliko sam žudio za tvojom ljepotom da nisam mogao čekati. Ako je to istina, onda dobro. Svakog me dana ponovo pčaravaš svojom bujnom kosicom. Hoćemo li mojim metlobilom na mali izlet? To neće biti potrebno, jer bo nas vani čeka moj super luksuzni prijevoz. Dobro, onda poletimo, ljepotane moje, na krilima ljubavi. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Znaš, pjesniče, trebao bi uistinu početi malo vježbati. Bog hrga, bog pjesniče, što štrumfate? Bog i štrumfice, baš sam nagovarao stihu na malo tjelovježbe. Uvijek ista stvar, ti stalno vježbaš, stiho piše stihove, klap kuha, nikad ništa novoga, uvijek sve isto. 1, 2, 1. Štrumfeta danas ima žutu minutu. Trebala bi vježbati. Možda bi je pjesmica raspoložila? Jesi li uživala u vožnji preko brda i planina, ljubavi? Da uživala, još pitaš. Sanjao sam taj dan, ti i ja sami zajedno, oko nas samo ptičice i pčelice. Dragi guštica, kako si romantičan. Rišite zvijeri, kadure! O, koja nepogoda! O, dobro si, cvjetiću moj. Stalno mi se to događa. Neodoljiva sam. Koja grozota! Čelava si kao glava od kupusa. Odoh ja! A ne! Izgubila sam svoju periku i svog uštija. Evo posebna čarolija. Žalac iz bombarove guze. Buha iz psećeg uha i kovrčica kose koju želiš. Smiješati u zdjeli miris pravi, stavi na čelu na čelovoj glavi. To je lako. A sada vidim kakvu gušta kosu guštica, osim svoje naravno. Tako je, štrumfetina kosa, a ovo će čarobno sjeme stvoriti zamku kako trebam. Moram zgrabiti tu plavu cvječaricu. Smijte se sada, sutra ću imati pravu kosu. Ko se zadnji smije, najslađe se smije. Jedva čekam kad će ta mala plavušica ubrati taj cvijet. Jedan dodir i zalijepit će se kao muha na moju muholovku. O, kako je lijep. Zašto se ja ne mogu mijenjati kao što to leptiri čine? Štrumfeto, daj se ne muči. Dozvoli da ti pročitam pjesmu i otpratim te kući. Znaš, ti nemaš krila, ali za me si vila. Svakom štrumfu mila, kakva god bila. To je bilo jako lijepo, hvala ti, stiho. Ali ta je pjesma živa istina, Štrumfeto. Ti si najštrumfastičniji od svih štrumfova koji postoje. Ajoj, stiho, kako si romantičan. O, vidi, nikada prije nisam vidjela tako lijepi cvijet. Joj, ne mogu ga ubrati, ne mogu ga ni pustiti. Dopusti da ti pomognem. Joj, nema pomoći, zalijepila sam se.
Da sam barem poslušao Hrgu, sad bih imao snage za... Pazi, Stiho! Evo ti rima i stih, na! Bježi, Stiho, bježi! Baš tako, trči maleni plavi mjehurčiću. Dobila sam što sam tražila. Moram dovesti pomoć. Pusti me ti, stara zločesta vještice! Samo polako, malena plavušo, samo polako. Prvo mi treba prame tvoje zlatne kosice. Za što ti treba? Kako bi imala kosu poput tvoje, ne sviđa mi se moj imidž. Prvo, da te odlijepim iz ove ljepljive situacije. A sada, kosu mi daj, blondi. A potpuno te razumijem. Ni meni se ne sviđa kako ja izgledam. Ne sviđa nije prava riječ, mala. A sada na posao. Nema problema, ali samo jednu malenu loknicu. Ma ne, plavušo, trebam svu tvoju kosu. Ne želim riskirat. Svu kosu, ne u ludilu! Čuj me ti, malena piškotice. Čarolija izričito traži da kosu održe njen vlasnik. Ali u slučaju nužde mogu ja. Baš neću i neću! Ako nećeš, pretvorit ću te u žabu. A to ti, cvjetiću moj, nikako nije dobro. Idemo, strvinaru, po buhu iz psećeg uha dok se Štrumfeta ne ošiša. 1, 2, 1, 2, 1. Moram pronaći nešto kako bih razveselio Štrumfetu. 1, 2. Treba joj samo malo tjelovježbe. Možda je poklonimo one stare bučice. Papa Štrumf, Hrga, svi, dođite! Bravo, pa ti vježbaš. Ne, Štrumfeta, u dolini, u dolini je, tamo... Znamo mi to, baš smo smišljeni kako da je obradujemo. Ona je... Što nam to hoćeš reći, Stiho? Štrumfeta, ona... Agata! Mislim da buhu imam. Da, imam je. Dobit ćeš ti svoje. Joj. Smij se, nećeš se smijati kad ti otrgnem tu bradavicu. Vidim Štrumfetu, ali ne i Agatu. Štrumfeto, ne! Jesi li dobro? O, Papa Štrumf, sva sreća da si tu. Agata želi moju kosu, ako joj je ne dam, rekla da će me pretvoriti u žabu. Ma Štrumfetice, spasit ćemo te prije nego se ona vrati. Stiga Štrumfa, Agata neće mirovati prije nego što u rukama ima Štrumfetinu kosu. Osim ako... Tako je, to je to! Medvjeđa dlaka! Hrga, ti i Stiho, motrite Agatu! Da, Papa Štrumf! Brico, održi puno tog krzna kako bi Agata mislila da je to Štrumfetina kosa. A ti, Štrumfeto, sakri kosu ispod kape! Si, Papa Štrumf, ali bojim se, kolore nije ista. To ćemo srediti, Brico. Problem je štrumfnut. Perfettamente, Papa Štrumf. Ni ja, barbijere, ne bi mogla bolje. Evo, to će prevariti Agatu. Ali, Papa Štrumf, a što ako me Agata ne pusti ni onda kad joj dam tu kosu? Ne brini, Štrumfeto. Jednom kad se Agata dočepa te kose, bit će dovoljno vremena za bijeg. Papa Štrumf, Agata! Štrumfa ima u zaklon. Ej, Štrumfeto, vratila sam se. Imam i buhu i bombarov žalac. Sve što trebam su tvoji zlatni uvojci. Evo ih, zla vještice. Uzmi moju lijepu kosu. Odlično, draga. S njom mogu vratiti guštjevo srce. A sad me pusti, obećala si! Ni u ludilu, blondi. Ostatak tvoje ljepote prodat ću Gargamelu ili tražiti otkupninu od Štrumfača za koje sam sigurna da će mi dobro platiti. Iako si sada čelava. Djeluje. Osjećam kako se moja čela budi, ajme. Što se događa? Štrumfeto, hajde, možeš izaći. Papa Štrumfe, sredit ću te. Kad bi te samo mogla vidjeti. Agata sigurno neće
Hoće li se koristiti čaroliju za raskose? Bio si u pravu, Hrga, stvarno nisam u formi. Pa što sam ti rekao? Budje sa mnom u teretanu, a? Može, Hrga, može. Super! Za početak samo gledaj mene i radi isto. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1. Ja i moja pjesnička duša. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Čekaj, Hrga, čekaj.